ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ Dinesh Moirang Story Time na ekai khumnaba utchabaga loinana nolukna khurumjari. Mayamna chanbiduna channel asibu subscribe, like amasung share tawbiduna mayamgi seba phanganbiu loinana subscribe click bell button icon su nambiramu. Ngasi su mahusagum mayamgidamak Manipuri short story ama puduna lakchari haujik taminarase Manipuri wari macha Ethak Macha Macha. Arab padahi hondona laglibasi manini haiba in chinglibi thadoidi adum khangbangami. Masi masu khangi magi mamang maktada chatkigani wa khara hairamgani. Miyeng ama yenglamgani tuminadi khak chatkiroi. Manina mangonda tumina lairaktribasi kuire. Mangonda da oiramloi haibasu thadoi khangi. Magi mahusa magi tawbangamba khunsida khangdaba kanasu leite. Kuikhidri thangnaba khunda leibi koina chattuna injingbi maunaha amagi khudang pairui haibagi wathok oikiba. Migi nganu yen huralubagina kayama leikaigi naharolna itattattana phuchairibani. Adumaktada hanbadi khaknaidi laikai dadi laiminari pharabasu phatrabasu laikai mabung amasu oiri thadoina khanjari phana maning tamjarbasu laikai machal amagi khudangdi khak pairakloi haujikti khangle tanja phanglabadi soidana pairakkani angam arai khangdaba khutni tuminna leitabani hedende iru jaringaida tattana thengnei karigumda hanglai Iru jaribara thadoi. Karigumada khumki thadoisu. Karigumadan hanglakte. Wa amatta nganglakte. Masimadi soide. Iru jaribi mangonda. Yengsinnada sana yengba. Achotpa phina kuplaba. Nupigi haksang yengba. Maphi hena cheksilli thadoi. Miengdu yamna thawi. Pitribigi nupa khuidingmakna yenglakpagum thoi. Yamna hainade. Mausana nungthilgi matamsi hidenda mi irei leite pata chatnabagi amadi halaknabagi matam nattabanina ichikchi asigumba nungthil talakki achikpasi yengduna thadoi hidenda hek irujarui achenbi isingda maning tamlui iroiduna iruptuna matam aduda maniga thengnaba mahak pamde nupa amattaga thengnaningdi adubo thengnaningdabadu thengnai khangde nungthil talaktuda pata chatkadabagi hekta lai mani karigumbadana patagi karei tanja charuba oirambadi yai haibabu tanja toimalli thadoi sauning matang amada thadoi na hanglui tamani nangi pat chatpagi matamsi mi khwaiga manade karigino isau sauna mani na khumlakki nangonda kaidore thadoi changakne Asumna saurakani haibadi khallude mana hangkhibadu sauna natte khangdi khangi mabuk mangbanina sauribani khallubani mathanda ikaijaduna tuminna chachchakhini anirak hanna wahang asi tadanaba hotnaja khigani adubu khallai mana hangluribadu lalabra khumkhi kaisu taude chumna hangbani thadoi manina hairai Aidi na khoidawna hi leiba ngamjade aidi lairei asigumba hangba matamsida natrabadi karamba matamda migi hi puduna chatkani migi hibu hek puba yabra thadoi khumde airak libasida achumba lei adubu yaningdi khalli is nangnasu migi khanbi basai nangna puge khalabadabu ayuk haiba leibra nungthil haiba leibra Huran bapawa ngamlibani nangdi. Manina makha tarei. Nangna khalibadu ay khangi thadoi. Adum nadi khanganu. Aisu hangbayai. Nangi irujabagi matamsi mi khwaiga manade karigino. Adubu ay hangde. Madu nangi apambani. Hoi. Ay matam kaina pat chale. Masi nangsu khanglibaduni. Khangna hiden sida irujaba lakli nang. Madusu nathanta masida aina kari khalamgani nang haiba ngambra
ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯪꯖꯔꯨꯕꯅꯣ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪ ꯅꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯍꯜꯂꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯍꯟꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯆꯟꯅꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯌꯣ ꯏꯆꯜ ꯃꯅꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯕꯨꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯕꯨꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯖ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ 이북네 하이나 칸드디 낭부 까나니 하이나 칸다우리바 마니 아무까 헤나 하우나 노글이 아두나라 아이부 우라가 헤나 나피 잭실리바두디 타도이 마루 룩타두나 레이 뚜민나 레이 하우직다 칸레이 뚜민나 레이람바나 헤나 파라미 마이 온신나 루다바나 헤나 쭌람미 마카타나 까리까리노 카라 nganglꯝlaga mani chatkhre chatna chatna hairami haribasini thadoi nangna cheksin jaribado mamal lahelibado karino haibasimadi ai yamna khangningi masi nang kauganu thadoi kaude kauba ngamde ningsingi mahak ubada hiden ubada iruluzabada phi hongbada ayamba matamda karigumbadasu thawoina ningsingi aduga mathantsu ningsingzari ningsingba khuidingi nungsi khraba saktamdu mamittu ui awabani nungsi khidraba mabu ningsingdaba ngamde kauge ngamde manigi hi naksilai thadoi makok kuptuna nungsa khangnaramba phi matektu masada khawon sana inshilli kaurap selamba phanektu singthaduna setli tharibi indu songatli ngakha khara phabonga ama aniga laglai induda phrang phrang songli indu tapna thadakhi nga singdu isingda tinki thadoi mathanta ingak ngakjai aina tauri sibu karino khanjai khudakta indu amuk songatke tawi adubu songatludre mathanta nokjai thadoi kayam phare hi honduna kumlakpa al amana hanglai yamna phare khura thadoina noklaga khummi aduni phagadobani isana phadana kanana phagani kaisu yamna phadiye aina haijinbani aldu no pa karigi yamna phadribonone nga lakpada malika infam hainaribani inga ingel oidri tawrini yengu inga ingelda nga lawbaga ngamloidabani Malika hairibasi thadoigi maboki mingni nga lakpada maboki infamsi haine irei kanba iramni mabu bokna pal thinglaga ihal nahanduna semlamba infamni palga thingduna semdrabadi tarai tarai hekta inga chingba ngamba mafam natte ikang thadabudi adum pakching machingne adubu kumbi kalen naidana chingba yariba infamdi mafam adwaida maboki mafamsi khaktani infam asigi hek nakalda makhogi kom lei pachang su lei pachang do mapu mabelna sarambani pachang lei basina inga ingelgi matamda ahing yarektuna nga phabangami thadoisu piklingaidagi hauna mapu mabelgi tung induna pachangda ahing kaya lenminne wari kaya lihanki mabokpu mabokki wari kaya na magi naksum isai oiki yumda taba mabokki wari dagi pasangda taba mabokki wari na hena nungaina thoki thadoida lamjau khona humlakpa maching naiba nungsit ki saum ahingi uchek oyagi makhol
musi musi ngaliba lalten gi mangal marak marakta arappadagi huisingna khonglakpa isu thuibi adudagidi mabokki mathada tungpak tasinduna hipliba thadoi kharaga hena mabokki mathada napsin khibani mamit macha ani adu taru taru pangladuna hangani adudagidi abok adudagidi ayukki uchek wayana thadoibu amuk haudorakani thadogi mapa lanthoktuna ahaldu chatki maniga thengnaki mani kadomda aswai phawbodangni khura thambau taluge phai phai madu ibo kuire pulaktribase amuktangdi punsida yaye khura patki ucheksu hojikti yamna phanare hayengla hangchitla hekta punsi madu khura khundadi tawgumsi adugi budi aigi patsang leiridana aldu khara khara lapthokki manina asum asum naksilai maru lukthaduna phamli thadoi isingda tariba pauragi mamidu yengli tapna chenba isingni pauragi mamidu tanik tanikni ithak ipom ama lakli maduna tanik tanik liba pauragi mamidu thekna koina cheliba lil malalai ithak ipomdu hena kanchilai pauragi mamidu hena thek koirai hena mayik senglakti yengludrabasu khangi thadoi mani magi mamangda yoksilakli nga kayam phare thadoi ninglambadumakni adubu khumde thadoi tasinnadi mani makha tarakti ithak ipom singdu tapna tapna hantarai mayek sengludraba paurag mami amuk uba phanglai mani chatkharma le khali thadoi hangatni yenglui yengluba mamit tathak tathai thadoi mani chatlamdi leirami chaingakne hi adu pharaduna mabu yengladuna momon nokladuna nomi nomi mani na hairai tasinadaba susari usinadaba susari kaidobagi aduk yamna tawsinnaribano masi hairamlaga mani nokna nokna hi honki hi honduna chatkriba manibu sauningna yenghawi thadoi manigi mamaidu udrabasu chatkhribadu nokna noknani haiba thadoi khangi manakongda ngangduna lei karidobagi aduk yamna tawsinnaribano isau sauna isingdi yenglui ithak hori ipom kayasu lakli hi adudagi aduga leiraida thenglarei tapna tapna leitapam khangde thadoi ngamaningdaba mana ngamduna ta leiba karino masibu khwai pumnamakpu Dinesh Moirang Story Time gi maikaidagi Manipuri wari macha sibu haubadagi loiba phawba tabibagidamak amuk hanna ekai khumnaba utchari chatliba thasigi langbangi taraga nipani panba September thagi tangkun irai numitki nungthilgi pung ahum taba matamda anobo wari macha amamuk puduna lakchagi ngasi gidi mayamdagi kainanabagya thang nizari pinabirasi